MC mukuru bwe wode ya Kyogoro Mosque Samuel Apoko nigo amomochirie omo waziri bw'oburendi bw'ime Mosque Murkomen askiria goteba no gukwana amang'ana buna atageterioka atarikora arengereria ng'ana ritang'ani ntaete gochakera nerio mwasili Kipchumba Murkomen statement area amekea nga mondo ndwezi okogende police station ya kuri sasi njero nare ko motebi na nje no murayi no yogambire nando kugamba amatukonda abasobwe ko bwense are gotena se public na ndari sa tena apologize to the Kenyans na abantu barasibuke ko ruchinkoro chao. That's like that again to runyo go blame manto baranya ko ire blame to the president and what have you. That blame goes directly to Murkomen because nero kwanet gonje na manara ko mosorano mugambi nande motebi ngaki aye ndugu yane kora apology to the public of Kenya period ekende gya kabere ekinare gukwanira na amatanga abari tukuriye chuma ise itubo machoke nanje no murai namonta ite goteba ngaki abantu baito twachakere gosiria tradition yetu yake kusi nyakaro monta gotinde kutigatinde kuna maskani tari oroto konyo ribaga yo kogenda gukora siasa as much as turaba na siasa. Number 2 injeno mondo kogende kanisa nando gusasimanya sabe bwe kene amarika kare ko ndebya se kitabu kya barumi komene se kemwe kama ngabari no kubwa basikwe kubwa kone ngo yo wachira so ko benzo nyenkora tira mona nyasaye igonde benzo yo chorire nonye to mutageti tigasikwe ne gya kabere constitution yetu ya Kenya getekero monto bosubore kobere sa tageti one kinaro rari ge kobera omuchumbe bo machoge inche no monto nkiangogeti namanara ko tanga abantu ba minto nonye ensi yetu yabere libere rinene tigatosikane na kuamona abari office bono basikwe nonye ninje nandega omo MC no kongambere wadi ya Kyogoro ko Walter Musigete jerate yonda murame njari nda mochongete omo chumba no ko kusairi ombuyete chikura wo Musigete jerate yonda mochongete gona manara ko tabange gentokeri nkerete ti picture ngia nande ira geregere tugwatene na bagusi onye tokoriye gento turigi na bagusi tura